RVA Tedim tungluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho simin Marku a lian 1 a neu 21 pan 28 sung pan hi a, tua sungah Topa Jesu in ah khanin lutpa thu le khanin lutpa kiang panin ah khanin a hawlkhiatna, dawi a hawlkhiatna thu i za hi. Topa Jesu in ah Kapernaum khua pai-in, thungetna inn khatah pai-in ah Pasian thu le la tangko in om laitakin ah a za a ngai mite in ah Topa Jesu thugen pen hoihsa mahmah in, diksa mahmah in ah lamdangsa mahmah hi. Bang hiam cih leh ama i thugen in ah Lai Siangtho siamte thugen tawh kibang loin ama i thugen in ah thuneipa thugen tawh kibang hi ci-in ah lamdang na sa mahmah uh hi. Tua thugennate a man tak ciangin ah tua lai thungetna munah mi khat pen bel khanin lut in ah hong om in, tua khanin lutpa in ah Topa Jesu kiangah bang gen hiam cih leh, nang ko kiangah bang hi a hong pai na hi hiam? Kote susia dingah hong pai na hi hiam? Nang kua ci-in ah ko ka thei hi. Pasian i a siangthopa na hi hi ci-in ah na tangko hi. Topa Jesu in ah hih a tangkona aw, dawi lutpa i thugennate a zak ciangin ah tua mipa kiangah dai in, ama kiang pan taikhia in ci-in ah tua dawi a hawlkhiat ciangin ah dawi zong tua mipa naksia takin ah bawlsia in ah na paisan hi. Tua mipa sung pan na paikhia hi. Hih dawi lutpa omna i et tak ciangin ah thungetna mun sungah Topa Jesu thu ngai a om, omna thu i mu thei hi. Khatvei ciangin ah ei nuntakna sungah zong biakinn pai kikhawm in ah i om hangin ah eima i upna in ah bangci dinmun ciang om hiam cih eite in ah i phawk zel ding, i kantel zel ding kisam hi. Tua dawi lutpa zong, khanin lutpa zong amah midangte mah bangin ah kikhopna munah pai-in kikhawmin Topa Jesu thugente ngai hi. Ahi hangin ah Topa Jesu thugente a zak khit ciangin ah hong kitho, hong thoto in ah, nang ko kiangah bang hi a hong pai na hiam, kote hong susia ding a hong pai na hiam ci-in ah na gen hi. Khatvei ciangin ah ei thuzuite in zong Topa Jesu nungzui, Pasian thuzui i cih hangin ah Pasian thu le late thei bekin ah nuntakna sungah eite in ah i nuntakpih ding hun ciangin ah khatvei ciangin ah Topa Jesu i kammalte ei adingin ah lungnopna hong pia loin khasiatna, dahnate, khamuannate hong pia lo hi cihna zong khatvei ciangin ah i mu thei kha zel hi. Hih khanin lutpa mah bangin ah eite i nungta thei kha zel hi. A taktakin ah Pasian in ah hih leitung mite hong it luat manin ah eite kiangah mihing, a tapa mihing suan a hong lasak a hong painate, eite hong gumpa, hong huh nuam a hong paipa hi zaw hi. Ahi hangin ah khanin lutpa in ah Topa Jesu pen a langpangpa dan na mu kha, na mu kha thei, na mu kha hi. Tua manin eite nuntakna sungah zong eite i upna, Pasian i kammalte, Topa Pasian i lungdamna thute i san theih nang ei le ei i siansak masak ding kisam hi. Eima i upnate, keima i khuak tawh ka theih bante bek um ning cihte bek hi lo zaw in ah, ei nuntakna sungah Topa Jesu mahmah in ah hong gen khempeuh te in ah, kei a dingin ah phattuamna, ka kha dingin ah phattuamna om hi ci-in ah upnate i neih zawh nang thupi hi. Tua ahih manin eite nuntakna sungah nisim in ah kikhopnate zongin biakinn painate i neih hang, eima mimal khat ciat sungah zong dawi khaninte hong pai thei hi. Pasian thute, Topa Jesu thu le late i nuntakna sungah i nuntakpih zawh loh hun ciangin khanin hong lut tawh kibang thei kha zel ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah tuni ama i thugennate a za mi khempeuh in ah lamdang sa in ah, thuneipa thugenna bangin a gen hi ci-in ah a genna in bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah ama thugente tungtawnin ah a gamta a, a gamtatnate tungtawnin thu a gen mipa ahi hi. a dang thuhilh siate hi leh, Laisiangtho siamte hi leh, amau thugennate ah tua bang tua pa pilna nei, tua pan tua bang gen hi ci bangin ah amau gen thei in, amau genna le amau i gamtatna pen kibang lo khat vei ciangin ah kilang puak thei zel hi. Ahi hangin ah Topa Jesu i thugente hi leh, a thugen le a sepnate kituak ahih manin ah a za a ngaite in zong ama thugente thuneipa gen tawh kibang hi a cihnate, ei nuntakna sung, Khristian nuntakna ah zong eima i Khristian i upna le i gamtatnate i kibat ding, tua bang i kibat zawhna i hanciamna in Topa Jesu nung a hoih thei penpen in ah i zuihna hi ci-in ah thu a thakin phawk in, Topa Jesu nung zuihna ah eite in ah upna le gamtatna, theihna bek in tawk lo in ah, i theihna tungtawn in ah eite in ah upna sungah, nuntakna sungah a nuntakpih tanu tapate suah zawh nang a kitangsam thuphate khat le khat kingetsak ciat ni ci-in ah hih zah in ah hong hanthawn nuam ing, ka lungdam hi.